Hé kilip yíanot hoiyí. Hóbora hóbori saidde, fúnidde, híinor zoriya tojorba óiye, yían loiyóre hoóidde, yían hoiyóre hoóilam onoráre. Te ehón aññí zeén hoóilam, Bormá itaré de boóut báinde sinó. Itar hotá boóut báinde fúne, zará Bormís buzé, itar hotá fúne de asé. Ite ki hoór fúno? Ite hoódde hotá iín honó aññí bekkún torjoma gorí de yían noó, aññí eçé kissú hotá onoráre buzái di, ziyán yar age aññí hoóilam. Hotá yían ite yó hoór eçé. Kepurore de asé, militari hókumote mariyóre Mog bagittú hári loi félaiyé. Eçé ziín de asé, Mog bagir andare midiya ókkol asé, ítara eçé Mog bagi asé fán gorí tará yom song gorédde, honó eçé Mog bagi nái. Kepurore militari loi félaiyé. Hotá buzón né? Tóile ehón óiye de Búdidongor de Mogondor mosola. Kepuror maze zendilla gorí ere militari de asé hámla goijjé, uottú háwai hámla goijjé, maijjé. Yar baade Mogondor de Búdidongor maze hoóde endilla gorí mar de dehá no zar. Militari hókumote ziín de asé eçé yar age kemp ókkol banaiyé, eçé de asé Mog bagi ókkole de asé eçé de asé adda di roiyé, héçe de asé militari zaiyére háwai hámla goijjé de dehá no zar. Tar mani ite hoódde nái hoóidde. Tóile Min Aung Hlaing bóle Arkanor maze giyé, hotá buzíyo. Min Aung Hlaing Arkanor maze giyé, zonor mani Tun Min Hlaing loiyóre, Mog loiyóre de asé, uggúa tará hát milaibó, boithók goríbou. Buzón niya? Hoóde Min Aung Hlaing Arkanor maze zar loiyóre buzá zadde, hoóde ítara militarir mani uggúa siyasot eriya, ibá dini torfe miliyóre Tun Min Hlaing ore hát milai Mogore Maundaw Butidong zaga ziyán címa loiyóre asé, yíanor maze Mogore ekkán zaga dibou, zendilla yar age Wa Lumiu hoóde ki Bormar maze uggúa Wa Lumiu ore de asé ítara mani uggúa kúñi dil. Wa Painemi buli hoiyóre de asé ítara uggúa alek hókumot, militari hókumot táibo de. Ítara hókumot solibó de, Wa ókkolor hókumot solibó de. Wa Lumiu hoóde íne de asé Cinar modot loi, Cinar bordaror maze zaga yían. Buijjó né? Ítara nize baze hókumot, lekin ódode Borma hókumotor andare. Te ehón Mogore yó Maundaw Butidong loiyóre, nize yían loiyóre, címa loiyóre, niza loiyóre Bangladecor, yían ódode Mogore dibou, ódode Wa dhoilla, tarare nize baze óucco kúin dibou eçé. Ehón hoóde Min Aung Hlaing ehón Arkanor maze giyé. Min Aung Hlaing Arkanor maze giyé ehón. Buijjó né? Mog bagi loiyóre letthui gorí, Min Aung Hlaing loi ham yían goríbou de dehá zar ehón hoóde. Hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol ebar to buzó goi. Ó Rohingya ókkol ebar buzó goi. E hoódde ín ói zaibou diya. Aññí yar agor kilibot to onoráre hoiyí. Aññí hono ítaralloi mocwara goijjí de no. Zai bafar. Mocwara goijjí de no. Aññí hóbora hóbori fúni de yíantu. Aññí tojorbar loiyóre hotá yían hoóilam de. Hálotor uore buijjó né? Te ehón Borma midiyattú yó ar Bormar siyasotdan ókkole yó hotá yían hoódde fúno. Zendilla yar age Wa Lumiu ókkole de asé, Wa Lumiu ókkole de asé, tará óucco kúin, kubai óucco kúin dil, nize baze hókumot goríbolla, Borma hókumotor tole, ódode Arkanor maze yó Maundaw Butidongore, e Mog bagi ínore diyóre, ítarare de asé, ódode Wa dhoilla ekkán kubai óucco kúin zaga yían dibou diya. Endilla hálot dehá zar, Min Aung Hlaing Arkanor maze zaiyóre, Tun Min Hlaing loiyóre hát milaiyóre, yían goríbou de yían dehá zar ehón hoódde. Baiththar maze buijjó né? Ebare beci lamba óiye, zará Burmese buzó, onorá fúnile buzí faribá. Aññí baiththá gorí buzái di, onorá zará Burmese no buzó, buzí faribá hotáre, buijjó? Toi mor bái en, ó mor murubbi ókkol, ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar maa boin ókkol. Mog de Borma, ítara dórmo uggúa. Zat forok óile yó dórmo uggúa. Zat hono eddur forok no, dage dage, buijjó né? Tóile ítara mili zaibou goi. Ó yar age ibán ducmon táki zaibou de, ibá Rohingya. Gór sára, tór sára, zaga sára, zomin sára, dec sára táki zaibou de, ibá Rohingya. Buijjó né? Ódode age zaiyóre zulum háibou ítara. Rohingya ókkol zulum gorí ítara. Buijjó né? Iínottú basibálla ki gorá foribó de zinis iín goríbálla, edúkkun buzái di koumore. Buijjó né? Buddhist ókkolor e perri, killing kecci iínor, e dukabazi, dagabazi iínottú basibálla muúmikká Rohingya azadi kiyal goró, gulamittú basibálla kiyal goró. Mog loi milibálla saá no forer, Borma loi milibálla saá no forer. Mogottú adde Bormattú Rohingyare mataiyóre mila foribó de, endilla hálot banai ano hoóidde, Allar modot loi. Hotá aijjó no buzó? Aññí no buzíle keéngori buzáitam? Buijjó né? Mog Bormar gulam bonibálla kucíc no goijjó. Gulam bona foillé yó ítara tuáñrare matai loi zaiyóre aiyó, añárar maze boiyó zendilla. Ehón Min Aung Hlaing e de asé Tun Min Hlaing ore matai loi zai. Tebilot boói asé, tará mamela fáisala gorér, héndilla Rohingyare yó matiyai loi zafán, héddur matiyai loi zafán de, héddur kabil bana foribó. Héddur kabil boitte keén gora fore, yián tuáñra bekkúne zano. Rohingyar murubbi ókkole zane. Duniyai lobi gorí honodin yián ói no fare. Zará tuáñra laçí asé, hítara dóra de bazi ókkol, buijjó né, duniyar maze ehón hálot endilla. Bol zattú asé, hítara sine de. Te ar keéngori hoitam, ó Rohingya ókkol zodi tor baade yó no buzódde óile zindigi aiyér de nosol nosol Rohingyar e gulamir tole zulum hái táa foribó Rohingya koumottú. Buijjó né, zulumottú azad óibolla, gulamittú azad óibolla kucíc goró goi. Ó Rohingya ókkol aijjó bokto asé. Allaye buzíyore bekkúnor hókor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.